batanze nitwa Theophile Ndarufatiye umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano barakumvuga yuko ndi umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano ujejwe ibibazo by'intwaro hagati mu gihugu n'iterambere rusange. Ubwa mbere ndagwamaze shime nyakubahwa murongo w'Umuseni kuri igikorwa c'iteka mwatunganijwe kuri uyu munsi aho mwakoranije imirimo itandukanye y'ubuzima bw'igihugu irabwa cane cane n'uru rubanza ruhambaye twimirije mu gihugu cacu ciza c'Uburundi kwerekeye amatora. Nk'uko twese tubizi canke twibutse n'abo batabizi yuko amatora ari urubanza ruhambaye cyane mu gihugu kuko niko rushiraho inzego z'igihugu. Mukaba muzi mwese yuko igihugu kitagira inzego, kitagira indongozi, ico gihugu nticoheza kibeho. Tumvikana rero yuko umwe wese muri rugendo turimwo yokumva yuko afise uruhara ntangere kugira ngo amatora azagende neza. Kandi naco gituma nagomba cane cane ngaruke kubyavuzwe cyane cyane ku babajejwe intwaro kuko nibo tujejwe. By'ukuri ubujejwe intwaro yofata minenegwe iki gikorwa twimirije yobazi ico ajejwe, yobazi ico yagenewe k'umurongozi. None rero mfashe kano kanya kugira ngo mpumurize abafashe amajambo bose, abahumurize ndamenyesha yuko mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano twafashe kandi tuzobana dufata ingingo kugira ngo ntihagire ubujejwe intwaro n'umwe yoza gutoba umugambi w'igihugu w'amatora kuko ntiyobazi ico ajejwe. Uwo nawe tuzoza tumubwira tuti dukinjurire ko tuvyo tugomba gushika mu gihugu cacu ciza c'Uburundi. Aha rero ngire ba musitanteri baba bari ngaha ndababura amatari eka mbere n'abatwumva bose gushika ku bajejwe intwaro ku mutumba yuko iki gikorwa ari igikorwa c'igihugu kandi gitegerezwa kugenda neza nk'uko indongozi z'igihugu zamaze ziriko zirabivuga yuko dukeneye ko amatora agenda neza, uwurushije abandi akarongora abandi agaserukira abandi, uwurushijwe nakemera ko yarushijwe. Aha rero dukeneye yuko hari ujejwe intwaro n'umwe yokwigira sindabikanya kwa mushikiranganji yakoranije abanyamigambwe turi kumwe n'ababura amatari. Mwibuke n'ubutumwa yababwiye yuko boshikira ba musitanteri bagashikira n'abandongoye imitumba eka indongozi yose mu ntwaro yuko ibyo umwenegihugu wese arekuriwe kuronka yobironka atakirinze gusabwa kiritandukanye n'ico amategeko ategekanye. Tumvikana rero yuko intumbero yamaze gutangwa kandi n'ubu turabisubiyemo ntihagire umwenegihugu n'umwe abura ico amategeko amurekurira kandi yubahirije ibisabwa byose. Aha rero umwe wese areme yumve yuko twese dutegereza gukora kugira ngo amatora agende neza. Noneho mwarabibonye mu ngo zimwe zimwe nyakubahwa perezida, mwarabonye yuko n'amatelefone y'abarongo ubushikiranganji, amatelefone y'abajejwe intwaro mu nzego zitandukanye yuko yatanzwe hose. Ni kugira ngo umwenegihugu wese yogira ikibazo ujejwe intwaro ahacanke hariya ashobore gutelefona canke yandika akamesaje amenyeshe ahagiriye ikibazo. Mugabo dusabe baja kuba abanyamigambwe canke mwebwe mwese muri ngaha nk'uko byavuzwe, uwufise ico ashikiriza aba afise ivyemezo. Nikube kuvuga gusa ngo ujejwe intwaro kanaka uyatubudikira kiriya atavyemezo. Muzanye ivyemezo turabemera yuko ingingo zose zikenewe zizofatwa kugira ngo uwakoze ikosa arihanirwe, kandi azoba arikoze ku gatwe kiwe, azoba arikoze nk'userukira urwego. Aho naho tuzoheza dufata ingingo mu bushikiranganji. Ikindi nagomba nshikirize muri iyo ntumbero nyene yuko amatora ari urubanza rukomeye mu gihugu, nuko mu bushikiranganji twifuza yuko tuha inyigisho
abajeje intwaro kugira ngo bumve abatarabyumva neza abakiri inyuma uruhara rwabo muri iki kiringo cy'amatora kuko ni ikiringo gihambaye. Kibaza yuko rero na mwebwe nk'uko twaba dukorana bo muri seni tuzoba turi kumwe namwe muri izo nyigisho kugira ngo umwe n'uwundi yumve uruhara rwiwe, ndetse mbere ndagira mu makarenda y'abanyamigambwe kuko amatora atora bene igihugu. Abo bene igihugu nabo bari mu migambi itandukanye, namwe mufashe intwaro mufashe seni mukumvisha bene igihugu iki kiringo turimo, hanyuma cyane cyane mufashe kugira ngo bamenye amategeko, cyane cyane amategeko agenga amatora, kuko nimwaba mutabigira nkana abanyakuba banyamigambwe bajya mutuma hirya no hino, ariko usanga bagenda gukora amakosa. Kandi ibwirizwa rigenga amatora rirategekanya amakosa yo mu matora n'ibihano bijanye. Kumva rero ugasanga nabo umurungika nta n'ibyo bazi. Tubasabe rero nimwamukunda igihugu by'ukuri mwigishe abantu banyu amategeko agenga amatora, na cyane cyane amakosa yotuma bagira ingorane mu kuhanwa, kandi kumva ugasanga bahanywe kubera ko batabizi, mugabo hariho n'abacumura babizi, mugabo nawe yabyibukijwe avuga ati nabirenze nkana, cyangwa uravuga ati jewe nabimenyeshejwe nayo ndabizi. Aho rero umwe n'ubundi rero ahamagariwe kugira uruhara rudasanzwe mu ntunganyo y'aya matora twimirije. Nico gituma navuze nti araba umurundi wese, bisigura yuko umwe wese mu cyateye cyo ari ngaha kuko nta n'umwe yatumiwe adasica serukira. Rero twaba by'ukuri twumva kumwe yuko dukeneye amahoro, amatora atekanye, amatora inyuma yayo twisoba tuti byagenze neza, uko turi ngaha ko yagira gwacu ntabwo ari mwe yubama. Igikuru kandi gihambaye nuko habo kuvugana. Abanyamigambo barabizi yuko mushikiranganje twagize ingendo nziza yo kwama turi turayana nabo, kandi duhurikiye mu migwi itandukanye duhurira muri abanyamigambwe. Nibaza yuko hatamanyamugambwe yoba cidoga kuko ihuriro ry'abanyamigambwe rirahari. Ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu twamaze guhura kandi dusobanura duhura, byumvikane rero yuko atawuvuga ngo hari ikintu kitagenze neza kandi aho kuyagira hari. Aha rero umwe wese yumve yuko twifuza ko umwe wese yogira uruhara mu ntunganya y'amatora kugira ngo azagende neza, inyuma yayo tuzobe tuti twatunganije amatora twese turi hamwe. Nibyo nagomba gushikiriza, n'ahandi ho turakengurutse iyi nama, kandi nizere yuko umwe n'ubundi yafashe nkama ibyashikirijwe muri ibyo biyago bizoza birabandanya ku ngazi zitandukanye. Ikibazo cyoba kibonetse kizoyagirwe muri izo ngazi zitandukanye z'ibiyago, mugabo ntihagire umwe n'ubundi ahubwo bishyira mu bwojejwe usanga aca atwarira hejuru, ugasanga reka bishikiriza ahadakenewe, ata n'umuco utoregwayo, kandi inzego zije gutora umuti ku kibazo kanaka kiba cabonetse zihari. Murakoze.